living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, siyanamukela nonke ohlelweni Siyayinqoba Beat It. Lolu hlelo elawo wonke umuntu waseningizimu Afrika othintekayo esifeni sasandulela ngculaza kanye nengculaza. Ka hara sehlopha sa batshehetsi ba Siyayinqoba, kaofela re phela ka ho phutholoha le ka morulu le HIV. Bekeng ena ho Siyayinqoba re bua ka lefu la ngwai le marangrang a thobalano. Molweni, namhlanje sisekuyasa clinic eKhayelitsha. Ndihamba nabafana bezoziqondela ngeHerpes konesi. Masiyeni. Sorry masisi bengicela nje ubuza omncinci. Bengicela ukwazi uba yintoni i-symptoms ze-herpes. Okay, besithe iba lidyunguza ne lisenoba li-1 okanye senoba maninzi kwi-genitals zakho ne lisenoba painful ne some other cases umuntu athi aka umbone kube examine athi alikho buhlungu, but most of the time it's painful blisters ezibakho kwi-genitals zakho that sometimes they go away if ayithethanga but they come back. Then not from yazi mina ingaba ke ngoku i-herpes ne-HIV zinxulumana njani relationship yazo ephi kanye HIV ne-herpes yabo? I-herpes ne-HIV zi-sexual transmitted diseases zombili, and into eyenzekayo xa une-herpes ne iba yi-blister, emva kwala blister isenoqhekeka iskin esisophuki, and then xa sibreakileyo ube ke ngoku uzakwenza isex kunye nomntu we-HIV positive, kuba lula ngolo hlobo into amayingene. So if unazo i-herpes, so kuze ukhawuleze uyitreat ungazinceda njani kuze ufumane i-treatment mhlawumbi? Okokuqala xana uzayitreata yona inentsika ufanele lento i-herpes ufanele into ba uza ekliniki, and then xa uze apha ekliniki akubone ukuba usister lento unayo i-herpes nyani, and ke ngoxa yethe wayifumanisa into ba yiyo nyani na zikhona i-treatment esithi siyisebenzise ukunyanga yona. So sinayo i-treatment apha ekliniki esiyisebenzisayo that works very well for i-herpes kuthiwa i-acyclovir. Unesi okubonayo idependa uba i-degree yale i-severity le ye-herpes yakho ithini na ingakanani na. So abanye abantu banikwa ipilisi ibe yi-1 kathathu ngemini, abanye bayinikwe okanye ibe yi-1 kabini ngemini, but you should take this for 5 days or for 7 days depending ukuba ugqirha okanye unesi wakho uthe uyitye kangakanani na. Like okay, mina ndifuna ubuza ndiyenza njani ukwazi upreventa ungafumani i-herpes like sister? Indlela yokupreventa uba ungayifumani i-herpes ukuthi usebenzise i-condom ngalo lonke ixesha uzawufumana i-sex. So ubusebenzisa i-condom awuzunantsika awuzukwazi ukwesuleleka because yona iyakwazi ukupreventa uba ungosuleleki. Iyona nto ibalulekileyo information, funeka ube ne-full information so that uzawuyazi uzazi signs and symptoms ze-STIs, especially herpes lena unifuna ukwazi ngayo, then ukwazi uba uyitreat as soon as possible. And the other thing esi-encourageayo abantu abayang kukuba mabateste for HIV because i-herpes it's one of the opportunistic infections. Not that it affects abantu aba-positive, HIV positive only, but it's more common among abantu aba-HIV positive. Umuntu wesilisa enento ekhoyo kuyena kwisitho sakhe engajwayelekile uzongasaba ukuthi mangaphumela obala oqala ku-partner wakhe, and into ezawufika kuyena emqondweni wakhe ngeyokuthi makaye kumuntu ongumelaphi wendabuko noma inyanga noma isangoma. Jwale re a bona hore ngwai ke enngwe ya mafu a tletseng e tshwaetsanang ka thobalano. Ka lehlohonolo e phekoleha ha bonolo kliniking e haufi kapa ngakeng. Ha o fumana matshwao haholoholo dikarolong tsa botona kapa botshehadi e tlhatlhobe hanghang. Ho fihlela bekeng e tlang itshireletse sireletsa ba bang. Protect yourself, protect others. Bye bye. Bye.